Malawi Brief. Olemekezeka Honorable Kenneth Chitatata Nkhwambanandi Katolitoli Msonda, Village Headman Katolitoli, ndinatulusa VN yowauza mtundu wa Malawi kuti Malawi muno timalemekeza anthu amene sanachitepo kalikonse ndikumatenga ngati ma hero. Mmasiya anthu amene agwira ntchito yooneka pa ground nkumatenga ngati ndi osokoneza, makamaka inu amene zinthu mmaziyambira pa mgong'o, mmaziyambira pakati, simmadziwa kumene yachokera nkhani, chifukwa m'Malawi muno timakonda dala kusokoneza history. Ndiye ndimakuwuzani kuti ine ndine founding member wa DPP. Zimenezi mufune ena musafune, zili m'ma records. Ndipo nthokoze kuti anthu ena amene ali moyo akuziziwa, sangapereke comment, koma pasi pa mtima akakhala kunyumba kwawoko ndi ana awo ndi akazi awo akumauzana kuti ansonda atakunena zoona. Ndipo ndikubweretsa part 2 yokuti ine ndine founding member wa DPP. Ndipo ndibwereze, sikuti zimenezi ndikunena kuti ndikufuna udindo ku DPP, ayi. Sikuti zimenezi ndikunena kuti andikondere ku DPP, ku andipase kaya board member, kaya andipase ma business, andilembere ntchito wananga ine, ayi. Ndikunena kuti mbiri msamayifute, chifukwa Malawi muno mumafuta mbiri. Ndinakutchulani ma founding members ena a DPP. Nakuwuzani za Paul Maulidi, nakuwuzani za Samson Nsosa, nakuwuzani za Salimu Bagas, nakuwuzani za Dr. Ken Zikhale Ng'oma. Ndipo ndinazinena ineyo kuti ali oyambirira anthu kuti tipange chipani cha DPP ndi late Bingu wa Mutharika, mzimu wake upitirire kusa mu mtendere. Ndiye pano ndikubweretsa part 2. Ndipemphe ena amene ndikutchuleni mayina awo mundikhululukire, chifukwa anthu ena amakuonani ngati inu ndinu anthu kuti simunapange chilichonse m'Malawi muno. Ena amakunyozani kumaganiza kuti iniyo mu DPP muja palibe chimene mwachita contribute. Ndiye ndikutchulani dala. I hope simundidandaula, koma ndikufuna kuti anthu azidziwa chenicheni ndi chani. Ena amene mmaona kuti kaya ali pa ma signatures za DPP ngati ma trustees, ena amaona kuti ali kutsogolera kujijirika, amakana kumutsatira Bingu, amakana kukhala ndi Bingu. Koma ataona kuti zapsa, ataona ma foot soldiers tagwira ntchito, chipani chayamba kuyenda, ndi pamene amabwera kuzajoyina. Vuto anthu otero amakhala kupupuluma, amakhala kutsogolo. Nthawi imene timayamba zimene zachinana malombo kulibe, mwinanso ali ku school ku primary. Ena mukuwaona apa amene amalemba ganyu daily kuti azinyoza ineyo kulibe, mwinanso ali ku sukulu ya mkaka, asakuzosota za mbandale. Pamene timakumana kunyumba kwa Maulidi ku Bangwe, ndi kumene timakumanirana kunyumba kwa Maulidi ku Bangwe. Tikachoka kunyumba kwa Maulidi timakakumana ku Bangwe konko ku office kwa Makwinja. Ndipo anyamata athu amene amatigadira kumatiteteza anali achina Ben Chitenjewo, achina Mike yo, Mike Ben Chitenje Bangwe 1, amene muwafunse akuwuzani mbiri, akuwuzani kuti ansonda kunena zoona. Ina anthu ovuta kwambiri imene kunali ma Young Democrat ovuta, koma ife tidalimba mtima kumusimikizira Bingu kuti ife tanatiuza tibwere kwa inu tigwire nanu ntchito ndi Bakili, ndiye sitingakusiyeni, tiyenda nanu. Amene amalimbisa mtima kwambiri anali Kasimu Chilumpha, Dr. Kasimu Chilumpha. Msonkhano woyamba wa DPP koma uli wa UDF kuti Professor Bingu Mutharika wasankhidwa waka Goliath, master of ceremony nali ineyo. Msonkhano umene master of ceremony nali ine, achina mphepo kulibe. Ine nayankhula kwa Goliath and ananena Kasimu Chilumpha mawu awa: ife inu sitikusiyani bwana Bingu, munthu wanzeru sungamasiye kuyenda mtala nkumakenda kutchire wakawaka msewu ukuona. Ndiye ifeyo, olo ena akusiyani, ife tiyenda nawo. Achina mphepo kulibe, anali ku UDF, amadananso ndi Bingu. Ndipo mmene ife timakakumana ku Zomba State Lodge, nkhani ndakuwuzani mu episode 1, achina Mike Chitenje analipo, achina Makwinja analipo, ndi anali anyamata athu amenewo. Ifeyo amatiteteza ndi amenewo. Mwafunsa achina Mike Chitenje. Bingu anapanga msonkhano pa Ndilande, ndipo adachita kunena Bingu kuti ndikulimba mtima chifukwa cha anyamata anga amene akunditeteza, achina Mike Chitenjewa, achina achina Jomo awa, achina Stone, anyamata amene ndi amene akunditeteza, kuti ndikulimba mtima ku Ndilande. Master of ceremony msonkhano nalina Honorable Kenneth Msonda. So enanu musamangondiona ine nkumandiona basi, mzituma anthu aganyu tukanena amene uja, amene uja ndi ndani? Chipani cha DPP chide kunalibe, ife tinachivutikira chipanichi. Ndipo ngati pali munthu ofuna kuti a President, a Professor Arthur Peter Mutharika, mumthokoze kwambiri, ndi Paul Maulidi. Zimene mwapanga ndi a Richard Msowoya kuwapasa recognition, mumpasenso Paul Maulidi. Paul Maulidi analemba constitution ya UDF, analemba nayo constitution ya DPP ya Bingui, analemba nayo constitution ya PP. Koma munthu uja anayiwalidwa, koma tu panali moyo. Your Excellency, ngati pali anthu oti mwayamikire, mwathokoze, mwapange recognize, ndi achina Paul Maulidi. Ngati pali anthu oti mwayamikire, mwapange recognize, ndi achina Bangwe 1, achina Stone, achina Malunga, anyamata amene aja ndanala anyamata athu ifeyo omatiteteza kuti DPP ikhazikike. Lero amene akutumbwa umakhala kusogolo kumatukana, akhalani konko, musabwere kuno, anali ana. Sindifunanso kubweranso kumeneko, sindingabwere, iwalani kumene, sindingabwereko. I'm comfortable ku Congress, I'm comfortable ndi Chakwera, koma musiye zipongwe inu. Kunalibe, kunalibe nthawi imene nkuti UDF ikuvuta kwambiri, kuli ma Young Democrat. Ife ndinali anyamata enieni abakiri. Ife Bakiri amatikonda za nnyo. Mmene Bakiri amamtenga Bingu kuti ayimirire ku UDF, ambiri anadana ndi Bingu. Ife ndamene tinayima ndi Bakiri ndi Bingu. Bakiri anachita kutituma ife, achina Bench Tenje, achina Stone, achina Muhamadi, ife achina Humphrey Mvula, achina Hufumale Makande, anachita kutipasa Bingu Bakiri kuti uyu musamsiye, anthu adana nane, adana naye, koma nyamata inu ndikukuwuzani, uyu mtenge mukhale naye. Nkona Bingu amatikonda chifukwa amatidziwa kumene tachokera. Lero muzilemba ganyu ana oti inu munali ku sukulu ya mkaka, ena anu nthawi imeneyo mwinaso makolo anu chibwezi asanayambe, inu musanabadwe. Ndelero muzikhala pa kumatukana ma founding members. Ambuye akhululukire. Ndibwereze, sikuti ndikunena izizi kuti ndikufuna udindo, sikuti ndikufuna kuti akapena APM andiganizire, sindikuti ndikuchokanso Congress, koma muzisatira history, chifukwa mdziko lino la Malawi mumapomboneza dala history. So ndakutoperani nanenso, ndikuwuzani zoona zenizeni za ndale za muno Malawi. Ndipo mukapitiriza zomwe mtokosatokosa, muyalusa anthu ambiri, chifukwa anthu ambiri amene Amalawi muwalemekeza kuti awa awa ndandale, awa athandiza, sanachite chilichonse. Ndiye ndayika pa mbalambanda, ndiye ayika pa mbalambanda, ndiye muzidabwa kuti aa, kodi zoona uyu sadachitepo kanthu, nanga ulemu onsewo? Ah, kodi zoona uyu sadachitepo kanthu, nanga ulemu onsewo? Ndibwereze, Paul Maulidi is one person who worked so hard kuti chipani cha DPP chikhazikike. Kasim Chilumpha is one person who worked so hard kuti chipani chikhazikike. Samson Nsosa, Salim Bagas, ine Honorable Ken Msonda, we worked so hard kuti Bingu akhazikike ndikuyambisa chipani cha DPP. Ndipo ma Young Cadet akuvuta, ma Young Democrat akuvuta, anyamatatu amene anali kutiteteza ife anali achina Bangwani, achina Stone, achina Green Malunga. Achina Makwinjawo amenewo ndiye anali anyamata anachifera kwambiri chipani cha DPP kuti pakana DPP ikhazikike. Lero ina nkumapeza kuti kuli chipani cha DPP nkumadyerera. Muzingodyerera, koma sizoti muzitukana ma founding members. Honorable Kenneth Chitatata Kwamba Nandi Katolitoli Msonda, village headman Katolitoli, mukanitokosaso ndibwera ndi part 3 ziko.